Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Jamalul Hakim. Dan saya tidak seorang, dengan korang tahulah ini siapa. Lijun Asmawi. Ini salah satu inspirasi dari abang ni lah. Saya buat YouTube. Saya nak tanya sikit ni tentang Apa dia? asal usul abang ni lah. Abang asal dari mana? Saya daripada Indonesia, Lombok. Oh. Lombok tu pulau Lombok. Pulau Lombok. Orang lah tahulah Lombok itu dia. Lombok tu cantik bro, Lombok tu cantik. Sekarang pun Lombok ni salah satu inspirasi, boleh dikatakan salah satu inspirasi dunia lah, sebab ada MotoGP sekarang ni. Nak bangun MotoGP. Sekejap lagi siap, insyaAllah lah, tahun ini siap. Kita bolehlah nonton nanti dekat Lombok sekali-kali ya. Ya betul boleh. Saya dekat dari Aceh ke Lombok tu jauh, bukan tempoh jalan 1 jam ke 2 jam. Macam itulah, sebab nyebrang pulau dari pulau ke pulau. Dan saya nak tanya, kan sekarang kebanyakan orang di Malaysia ni, salah satulah orang Indonesia kan kebanyakan balik sebab masa pandemi lah. Kan sekarang pekerjaan pun kurang. Betul. Salah satu inspirasi abang menurut abang bertahan di Malaysia semasa pandemi, bertahan di Malaysia semasa pandemi ini macam mana? Menurut saya sebenarnya kenapa saya bertahan, ya sebenarnya salah satunya sekarang ini saya tengah bangun rumah untuk mak. Gitu. Jadi waktu itu sebelum adanya PKP dulu saya dah bangun, baru mulai nak bangun, bangun rumah mak saya. Proses lepas tu tiba-tiba lockdown. Jadi waduh. Lepas setunggu 3 bulan, waktu itu kan 3 bulan kan. Lepas tu baru start kerja lagi, sekejap lockdown balik. Macam itu. Lepas tu mau tak mau kita harus bertahan, sebab kalau kita balik nanti kita tak boleh masuk lagi, nanti rumah mak saya belum siap, nanti susah sikit lah kalau sekiranya nanti cari kerja dekat kampung sendiri, susah sikit lah. Jadi lebih baik itu bertahan dulu lah. Dan bagus, patut dicontohkan Sekarang kita pun tak payah nak buang-buang umur. Ada kebanyakan kawan saya dah merantau banyak-banyak dekat Malaysia, ada yang sampai 5 tahun, 7 tahun dekat sini Ada yang tidak ada hasil apa-apa. Kita rugi masa. Dua kita rugi dari faktor umur. Betul. Kita rugi dari ngapain kita jauh-jauh merantau tidak ada hasil. Mending di negeri sendiri. Betul. Dan saya dengar ni dekat Lombok ni ada 1000 masjid. Apakah betul dekat Lombok ni dijulukan dengan 1000 masjid? Ya memang betul. Kalau dari kecil kita dah diajarkan Pulau Lombok tu sebutan ataupun boleh dikatakan dijuluki 1000 masjid, disebabkan setiap tak tahulah, mungkin dalam berapa meter je, boleh dikatakan meter lah ada masjid. Setiap kampung lah, ni kampung, tapi kampung dekat Lombok tu kan dekat-dekat. Jadi satu kampung tu ada masjid, masjid. Nanti kalau dia orang buat satu masjid, lepas tu jaraknya jauh, tak muat masjid tu. Betul, sebab ramai kan. Jadi kalau kita tengok memang dekat Lombok tu setiap jalan ada masjid semua, dan itulah julukannya 1000 masjid. Kalau pasal sejarahnya saya kurang tahu, tapi memang kenyataannya real, kita tengok depan mata memang masjid banyak. Dan saya pun tahu kalau di Malaysia ni kebanyakan Aceh, Lombok, Jawa, kebanyakan orang Indonesia lah campur-campur. Tapi yang saya heran, orang Lombok sini banyak sangat sebab dari kerja pasar. Tempat saya kerja pun rata-rata boleh dikatakan 75% orang Lombok lah. Sebab saya kerja dekat pasar. Sebab Lombok ni memang suka dengan kerja yang ekstrim. Yang ekstrim lah. Yang berat. Kerja berat. Betul. Sebab saya dulu kerja kebun kelapa sawit akan buah. Ekstrim. Sampai besar mana pun buah saya boleh angkat lah dulu. Tapi sekarang tak tahu lah, mungkin dah tu. Tapi
Dulu saya kerja kebun berapa tahun, mungkin 7 tahunan saya kerja kebun ini. Tapi las sekarang inilah saya kerja yang macam kerja kedai, kerja sebagai tukang masak kan. Tapi memang kebanyakan orang Lombok tuh kerja di dalam kebun, yang kerja berat lah, kerja kasar lah macam itu. Tapi jarang-jarang lah kita jumpa orang Lombok tuh yang kerja sebagai tukang masak macam itu. Ada tapi jarang lah. Dan kalau di Lombok dia dijulukan dengan nama 1000 masjid. Kalau di Aceh dia lain cerita. Dia dijulukan dengan 1000 warung kopi. 1000 warung kopi. Kalau di Aceh memang rata-rata semua warung kopi. Itu yang saya penasaran di Aceh, saya nak coba sangat saya. Ada kopi tapi dia terbalikkan macam itu. Macam itu, lepas tu dia minum macam itu. Khas Aceh. Dia memang piring dia dekat atas, dia balikkan gitu supaya minuman dia mudah sangat sejuk. Cawan dia dekat atas macam tu kan. Jadi piringnya macam ni muka cawan dia kan, tapi dia terbalik kan. Memang dia harus piring dekat bawah ni, memang dia minum macam ni. Dia tak minum pakai cawan macam ni. Tapi kalau silap terbuka pas langsung. Di Aceh ni memang memang saya nak coba. Kalau orang datang ke Aceh, kiri-kiri kanan jalan raya tu memang pasti warung kopi semua. Kalau dekat Lombok kurang warung kopi. Patutlah dijulukan dengan 1000 masjid, dan di Aceh dijulukan dengan 1000 warung kopi. Dan selain Serambi Mekah ya. Tapi kalau masjid emang banyak di Aceh lah. Sebab dia bukan beda kampung, dia tiap-tiap lorong ada surau. Kalau di Aceh, kalau surau lain pula sama. Kalau di Aceh tu menasah. Menasah dia tiap-tiap kampung patut ada satu menasah, satu masjid. Betul. Kadang dua menasah. Kalau dua surau. Dan kita tahulah kalau Aceh, Lombok ni kebanyakan orang Islam lah. Boleh 90% dekat Lombok. Boleh dikatakan macam tu lah. Sebab saya pun tahulah Lombok tu macam mana. Walaupun saya orang Aceh, sedikit-sedikit tahulah. Kita namanya dia Indonesia. Patutlah kita tahu sejarah macam mana. Betul. Kapan rencana ada remang-remang lah nak balik dari Malaysia ni ke kampung. Kan kita tak mungkin sini terus. Kita ada kampung halaman juga. Ya, selagi untuk saat ini mungkin planning saya sebenarnya tak ada planning. Sebenarnya kalau dah cukup, rumah dah siap, lepas tu ada modal untuk meniaga nanti dekat kampung. Nah, disitulah saya nak akan balik macam itu. Sebab kalau kita plan nanti kita salah. Misalkan lagi 3 bulan lagi misalkan. Tapi salah lagi, nak mundur lagi macam kita tak tahu. Tunggu kita semua orang tak cukup, tapi kita plan macam mana rasanya kita dah boleh niaga dekat kampung kita, itulah saya akan balik. Ya, semoga sajalah. Tapi saya nak sangat-sangat dalam tahun ini juga lah. Kalau emang dah lepas target, dah cukup target, kita dah balik lah. Sebab kenapa? Saya nak balik tahun ini juga sebab saya nak sangat tonton MotoGP secara live lah. Yang pertama kali dekat Indonesia ni. Kita kena datang lah sebab ini yang pertama. Tak mungkin di negara kita pun kita tak datang. Itulah. Apalagi di Lombok. Abang di orang saya Lombok. Bagi kebanggaan saya untuk saya sendiri jugalah. Bangga jugalah ada MotoGP, dan pembangunan sekarang ni ke Indonesia dah mulai merata, alhamdulillah. Dan saya tanyakan orang nak balik kapan, saya pun tak tahu nak balik kapan. Sebab saya tak tahulah nak balik. Misalnya saya pun dah senang dekat Malaysia ni sebab merasa nyaman lah. Sebab kita orang pun ada bangsa sendiri dekat sini. Merasa Malaysia ni macam saya berdiri dekat Aceh meskipun orang tua kita jauh. Itu yang faktor pertama. Kalau saya orang tua saya dekat sini, saya memang tak balik lagi lah. Bukan kita nak lupakan negeri sendiri. Tapi nyaman lah. Memang mudah nyaman lah dekat sini. Selain itulah, saya pun dah nyaman. Selain senang kerja, nyaman juga, dan tak ada halangan, tak ada gangguan. Orangnya baik-baik juga. Itu yang bikin kita betah lah. Memang boleh dikatakan orang Malaysia ni ramah lah. Ramah, baik, ramah, dan sopan. Kebanyakan pun orang Malaysia ni dia 90% orang Islam lah. Melayu, kalau Melayu boleh dikatakan semua Islam kalau Melayu. Dan saya pun dekat Malaysia ni, kalau saya pun banyak hal yang saya tidak tahu di Indonesia,
tahu di Malaysia dari Oh. faktor segi makanan ke. Oh iya iya betul betul. Dari faktor-faktor lain lah. Ya betul betul. Banyak hal unik di Malaysia. Saya pun jumpa makanan banyak itu dekat Malaysia. Ah. Bermacam makanan kita boleh jumpa dari mancanegara. Wah, semuanya lah. Dulu bukan kita cakap apa, kalau dekat kampung saya, manalah saya tahu nama western apa betul. kan. Sebab Saya pun kita tak orang kampung kan, masakan orang barat. Tapi alhamdulillah kalau dekat Malaysia ni boleh dikatakan walaupun kita tak kaya lah, kalau dekat Malaysia ni kau boleh makan western ke, kau nak makan makanan mewah semacam ala-ala orang kaya, kau boleh makan dekat sini walaupun kau tak kaya. Kita boleh makan yang enak-enak. Yang enak-enak lah, boleh lah. Tapi- Sebab kita kerja kan, Ah. setiap hari kita kerja. Yang dulunya kita susah payah nak makan pizza di Indonesia, Ah. nak makan burger Betul. ke, yang tepi-tepi jalan. Apalagi western kan Western jarang sangat-sangat. Sebab Nah. ada dekat restoran ternama lah di Ah. Indonesia. Nah, kalau bukan setakat mampu beli western tu Ah. sekarang saya dah pandai buat juga, Ah. bro. Saya masak western. Apa? Lamb chop, kambing chop, ayam chop, Semua cop-cop dah. yang chop-chop semua saya dah pandai. Saya pun hal yang paling unik yang pun saya makan iaitu roti nan lah dekat Malaysia. Roti nan. Dekat. Tu yang jarang-jarang, emang jarang lah saya Ah. jumpa dekat Indonesia. Tak ada pun. Saya sebenarnya roti nan ni bukan saya cakap tak suka, tapi jarang saya makan. Tapi kita tak lihat dari faktor segi Pembuatannya. pembuatan. Tapi pelik lah, maksudnya ada boleh jumpa dekat Malaysia lah masakan di Pakistan ya. Yang dinamakan, kalau saya namakan itu pizza Pakistan. Pizza Pakistan. Sebab roti dia tembung. Ah. Dan besar-besar macam pizza lah. Lepas tu dibakar ya. Dibakar. Dia tak digoreng, dibakar. Memang ada khusus open sendiri lah, macam dalam tanah tu. Betul. Saya pun wow. Saya banyak hal lah yang saya jumpa dekat Malaysia ni pasal makanan. Memang banyak gila. Weh, sampai-sampai orang tak tahu nak makan apa. Itulah kadang-kadang. Dan kita- satu lagi, dekat sini kita selalu ada duit. Kalau sebenarnya pasal makan tu kita apa-apa yang kita boleh makan. Sebab di Indonesia kan kita misalnya tak kerja, kita boleh makan rumah. Nah. Kalau sini kita tak kerja, Malas makan dekat rumah. Itulah sebab kita kan banyak duit. Sikit-sikit lepak. Sikit-sikit lepak dengan member-member. Dah sikit-sikit. Kita KFC sini bukannya sombong. Kita Bukannya sombong. emang muak nak makan. Muak Boleh makan dikatakan- ayam. Apalagi saya, memang saya muak. Boleh Jarang dikatakan macam tu lah. sekali-sekali 1 bulan sekali pun itu boleh lah. Sebab biasa dulu semasa sebelum PKP, kita orang suka lepak dekat KFC. Dah muak lah kita makan KFC, pizza ni. Sebab boleh, bukan dikatakan kita sombong, kita kerja. Kita kan Kita punya duit. kerja. Betul. Apa yang nak kita makan pun kita boleh beli sebab kita kerja. Tapi ya macam saya cakap tadi itu kan, kalau setakat makanan barat ke western ke apa tuh, saya mana pernah makan dekat kampung. Ibaratkan wah itu dah makanan orang yang dah macam berduit lah. Tapi kalau dekat sini orang boleh makan RM20, RM30 kan. Dan Malaysia ni dia emang unik lah. Boleh dikatakan unik daripada Indonesia. Kalau di Indonesia dia nasi lemak ni emang sarapan pagi. Kalau di dekat Malaysia ni sarapan tengah malam ke nasi lemak ni. Kebanyakan orang berniaga nasi lemak. Makan siang ke nasi lemak. Kalau kita emang sarapan pagi lah. Apalagi masa sekolah dulu, nasi lemak tu emang dijual pagi. Kalau emang dah tengah hari tu, boleh dikatakan orang tak nak beli lagi lah nasi lemak dekat Indonesia ni. Apalagi kalau saya dekat Aceh ni, nasi lemak kalau emang dah tengah-tengah hari tu dah dikatakan dah basi lah, dah tak enak sikit perut. Tapi dekat kampung saya tak ada nasi lemak. Tak ada. Tak ada. Kalau saya ada, tapi emang jual nasi untuk sekolah aje lah. Tak, saya tak ada. Nama dia kalau nasi yang sikit tu dekat kampung saya nasi balap. Kalau sini nasi lemak, kalau di Aceh nasi guri. Guri. Nasi guri dia nasi dengan santan dia. Kalau tapi banyaklah masakan dekat sini yang kita memang banyaklah. Kalau sekiranya kita boleh kuasai masakan semua dekat Malaysia ni, memang ilmu kita banyaklah. Ataupun kalau korang nak cari kerja dekat Indonesia, saya rasa tak susah lah, sebab korang dah pandai masak semua. Karena dah ada pengalaman, kita dah boleh cari dah. Dan kita pun kalau emang dah banyak pengalaman, kalau emang dah banyak pengalaman,
banyak duit, ngapain kita cari susah-susah nak cari kerja, mending buka usaha sendiri. Betul betul. Karena banyak pengalaman. Dan cukup sini dulu video saya. Iyalah. Dan abang ni pun nak kerja. Ya, kita nak pergi dah kerja. masuk masa kerja ni, dah pukul Dah 5 dekat 5, sini. kita nak Dan kerja. saya terima kasih sangat dengan Malaysia ni, karena Malaysia ni yang mengubah hidup saya ke depannya. Oke, sama juga saya pun Ah. ingin mengucapkan terima kasih buat Malaysia yang terima kita dengan baik, kerja dengan baik dari sini dan layan kita dengan baik. Terima kasih yang sudah layan kita dengan baik, dan buat para subscriber saya juga terima kasih sangat-sangat atas support saya. Dan saya ucapkan buat Jamalul Hakim juga dah 1000 subscriber. Dan ya, dan bolehlah orang tolong support dia biar dia lebih semangat lagi lah ya Dan buat video. Saya pun tahulah, sebagian subscriber saya banyak dari subscriber abang ni. Iya iya. Sebab kita orang dah banyak collect lah. Saya pun tahu. Dan cukuplah video singkat saya, nanti lain waktu kita boleh berjumpa lagi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.